عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي ولا رسول بعده، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat, jamaah qiyam Ramadan yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, luar biasa jamaah Masjid Raya Limo Suku. Kalau di sebagian masjid yang lain yang ambo kunjungi, Bapak Ibu, semakin ka ujuang Ramadan, semakin maju safu. Tapi majunyo ka mungko, Pak. Nan awalnyo limo jadi tigo. Nan awalnyo anam bisa jadi duo. Tapi alhamdulillah, di Masjid Raya Limo Suku ko, nan tuo jo nan mudo, padusi laki-laki, lai barami-rami kito di malam Ramadan. Mudah-mudahan iko manunjukkan nagari ko adalah nagari yang penuh keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tema kajian kito pado malam hari kini yaitu amalan-amalan rahasia. Jadi, indak ibu-ibu se yang punyo rahasio doh, Bu. Amalan pun ado yang rahasio. Salah satu syarat ditarimonyo amalan kito oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu katiko amalan tadi dilandaskan kapado niat batua-batua ingin mancari karidaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang disebut dengan ikhlas. Di salah satu doa iftitah yang kito baco mambuka ibadah salat kito, yang marupokan nukilan dari firman Allah yang terdapat di dalam surat Al-An'am yang berbunyi, "قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين." Katakanlah, sesungguhnya salatku, ibadahku, kehidupan dan kematianku, seluruhnya untuk Allah, Rabb semesta alam. Tidak ada sekutu baginya. Dengan hal yang demikianlah aku diperintahkan, dan aku termasuk di antara golongan-golongan awal dari kaum muslimin. Nah, kaum muslimin, salah satu ciri, indikasi atau tando-tando orang yang ikhlas dalam beramal ko adolah, yaitu orang yang suko diam-diam beramal dan beramal diam-diam. Awak ingek ko, Bapak Ibu? Salah satu ciri orang yang ikhlas beramal, yaitu orang yang suko beramal diam-diam dan diam-diam beramal. Ko ciri urang ikhlas. Kecek urang kito, alam takambang jadikan guru. Malam kini, Bapak Ibu, awak baguru ka binatang. Lai buliah baguru ka binatang, Bu? Baguru ko maksudnyo mangambil faedah, ibrah, pelajaran dari binatang. Tentu sajo buliah. Bahkan sebahagian surat-surat dalam Al-Quran tu, Bapak Ibu, merupakan namo-namo binatang. Al-Baqarah, jawi batino. An-Nahl, labah. An-Namal, samuik. Al-Fil, gajah, binatang. Jo binatang apo kito maambiak palajaran? Jo binatang duo, nan ciek penyu, nan kaduo ayam batino. Kaduo-duonyo ka batalua. Tapi karakternyo baduo ko, Bapak Ibu, jauah berbeda. Kalau nan penyu ko, nyo datang dari lauik malam-malam, diam-diam ka pantai. Nyo carilah pantai-pantai nan tasuruak, nan jarang urang ka sinan. Kamudian nyo gali lubang tadi, Bu. Nyo gali diam-diam. Ndak ado basuaro. Gali diam-diam. Kamudian lah ado lubang, kamudian nyo batalualah di lubang tadi. Penyu ko, Bapak Ibu, sakali batalua, amuah puluahan taluanyo. Lah salasai nyo batalua, kamudian nyo tutuik talua tu baliak yang ado di lubang tadi, jo kasiak yang ado di pantai tadi. Diam-diam pulo. Lah salasai tu, nyo baliak pulo ka lauik diam-diam. Tu penyu. Taluanyo banyak, tapi diam-diam sen. Tapi yo jauah babeda jo ayam batino, bapak-bapak, ibu-ibu. Ba ayam batino, Bu. Kadang taluanyo ciek jo duonyo, tapi maagiah pangumuman ka urang kampuang. Ebohnyo ndak hanyo sakandang, sakampuang eboh. "Oi, urang kampuang, ambo ka batalua." "Bara talua kau, Yam?" "Ciek." Nah, ikolah di antaro bentuk tamsil, permisalan antaro orang ikhlas beramal dengan orang yang kurang ikhlas beramal. Orang yang ikhlas beramal layaknyo seperti penyu tadi. Amalnyo luar biasa, tapi diam-diam sajo. Ndak suko show-show. Tapi urang yang kurang ikhlas dalam beramal, yang penting baginyo banyak urang tahu, banyak urang menilai, itu nan penting baginyo. Nah, mudah-mudahan kito termasuk bagi dalam ciri-ciri orang yang mukhlis dalam beramal. Nah, kalau kito caliak berbagai contoh, berbagai contoh ibadah yang disuruah kito merahasiokannyo, Bapak Ibu-ibu. Yang disuruah kito jan sampai banyak urang mancaliak. Yang di antaronyo yang pertamo adalah, yaitu ibadah salat sunat kito. Kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik salat itu adalah di rumah, afdalus salati fil bait illal maktubah. Sebaik-baik pelaksanaan salat itu adalah di rumah, kecuali salat-salat wajib. Nah, jadi secara umum ko, Bapak Ibu, salat-salat sunat awak ko dianjurkan awak, disuruah kito, disunnahkan kito mangarajokannyo di rumah kito masiang-masiang. Tantu ko di lua salat yang memang pelaksanaannyo di tampek nan rami. Contoh, salat Id. Ndak mungkin di rumah doh, Bu. Kecuali waktu corona dulu mungkin, ya. Nah. Kemudian salat alai, salat minta hujan di lapangan, istisqa. Salat gerhana, khusuf dan kusuf, gerhana matahari, gerhana bulan di masjid barami-rami. Salat tahiyatul masjid, yo di masjid. Tapi selain salat-salat yang tadi, salat rawatib qabliyah ba'diyah ka, salat duha ka, salat tahajud ka, salat sunat wudu ka, dan bentuk-bentuk salat sunat yang lain, pado dasarnyo dianjurkan kito mangarajokannyo di rumah. Baa kok baitu? Karano duo alasan. Yang partamo alasannyo adolah manjago keikhlasan hati, kecek Imam Nawawi. Manjago keikhlasan. Cubo awak bayangkan, Bapak Ibu, ma nan mudah manjago keikhlasan? Melakukan salat di hadapan urang banyak atau di hadapan saketek urang? Contoh, Bu, yo, bapak ibu-ibu, awak sumbayang rayo di lapangan. Di lapangan sumbayang rayo. Nah, yang namonyo sumbayang rayo tu di lapangan kan ndak ado tahiyatul lapangannyo doh. Beda di awak siko. Sumbayang rayo di masajik, ado tahiyatul masjidnyo. Kalau tibo di lapangan, ndak ado tahiyatul lapangan. Tapi buliahkah misalnyo kito salat duha di lapangan itu? Kan buliah sajo. Ma nan raso-rasonyo, Bapak Ibu, yang lebih mudah manjaga keikhlasan? Melaksanakan salat duha dua rakaat di rumah atau di lapangan di hadapan sekian ratuih urang yang urang kampuang awak? Ma nan mudah? Tantu nan di rumah, di biliak kito. Nah. Mako, salain salat-salat lima waktu, mako, secara umum salat-salat sunat itu dianjurkan di rumah. Pertamo, alasannyo menjaga keikhlasan, kemudian yang kaduo adolah, yaitu menambah keberkahan untuk rumah itu sendiri. Kecek Nabi, "Jadikan bahagian salatmu itu sebahagian di rumah, karena Allah akan memberikan kebaikan kepada rumah yang di dalamnya didirikan salat." Bapak-bapak dan ibu-ibu, makonyo masjid musala sejatinyo memberikan ruang waktu yang cukup untuk jamaah yang berkeinginan untuk melaksanakan salat di rumah, bisa melaksanakan salat di rumah. Salat qabliyah, misalnyo qabliyah zuhur, qabliyah subuh, dan seterusnya. Nah, di sebagian tampek, Bapak Ibu, waktu ba'da azan sampai iqamat itu, selepas azan sampai menunggu iqamat itu sangat pendek sekali. Nyo ukua jo urang yang alah ado di surau, Pak. Yang menantukan sia? Garin yang ado di surau tadi. Padahal nyo lah ado di surau. Lah salasai nyo duo rakaat salat qabliyah, nyo tunggu sabanta, kamudian nyo lansuang qamat. Padahal mungkin urang yang ado di rumah mungkin sadang bauluak baru sakian pulo parjalanan manuju masjid, tidak punya ruang untuk melakukan salat di rumah. Nah, jadi Bapak Ibu, selagi masih bisa kito melakukan salat sunat kito di rumah, mako pado prinsipnyo kerjakanlah salat-salat sunat kito di rumah. Tapi tentu caliaklah kondisi, Bu. Contoh, kok salat di rumah awak ba'diyah Isya kini ko, ha? Baa kiro-kiro? Salat Isya jamaah, kamudian apak-apak, ibu-ibu pulang sadonyo. Niatnyo untuak mandapekkan pahalo sumbayang sunat di rumah. Memang lebih afdalnyo di rumah, tapi kondisinyo kurang tepat. Jadi, mancaliak kondisi. Samo juo jo qabliyah tadi, kalau saandainyo dek gara-gara awak salat di rumah talambek awak sumbayang wajib, mako lebih baik salatnyo di masjid sajo. Nah, jadi paralu juo mancaliak-caliak kondisi. Nah, kamudian yang kaduo, contoh ibadah yang sajatinyo labiah banyak saharusnyo kito andok-andokan, Bapak Ibu, yaitu mambaco Al-Quran. Baco Quran. Di bulan Ramadan ko, iduik kegiatan-kegiatan tadarus. Hebat. Bagus. Bahkan Nabi sampaikan, apabila suatu kaum berkumpul di masjid, berkumpul di rumah Allah, manganyo bakumpul, membaca Al-Quran, bertadarus. Di siko lai marito, Bu? Lai tadarus di siko? Lai. Tapi kadang, bapak-bapak, ibu-ibu, banyak tadarus di sabahagian tampek ko yang indak ado guru pambimbingnyo. Jadi, yang mangaji tu model aia lalu sen. Indak diparhatikan, nan pendek dipanjangan, nan panjang dipendekan, yang saharusnyo dengung indak didengungkan, yang indak dengung didengungkan, tabaliak-baliak, dan indak ado yang mengkoreksi. Ah, itu alun samparono makna tadarusnyo lai. Yang tadarus tu bakumpua, baco Quran, kemudian dikaji maknanyo, kemudian katiko dibaco, kok ado nan salah, ado nan tukang pelokan. Itu nan sabana tadarus. Nah, tadarus ko kagiatan yang positif, Bapak Ibu-ibu. Tapi jan sampai baco Quran kito hanyo di saat-saat tadarus di surau. Labiah parbanyaklah baco Quran di rumah kito, di biliak-biliak awak. Karano kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, mambaco Al-Quran secaro di hadapan urang banyak, itu pahalonyo seperti urang basidakah di hadapan urang banyak. Sedangkan mambaco Al-Quran sandirian, tidak banyak orang yang mancaliak, mako pahalonyo seperti seseorang yang bersedekah diam-diam. Nah, di contoh yang katigo nanti kito kaji tentang sedekah. Tapi yang secara umum, bersedekah secara sembunyi-sembunyi selagi masih bisa lebih baik dibandingkan dengan sedekah terang-terangan. Artinyo, mambaco Al-Quran, semakin saketek urang yang tahu kito sadang baco Quran, itu semakin baik. Sia contoh ulama kito yang mengamalkan iko? Contohnyo Imam Ahmad. Imam Ahmad tu, Bapak Ibu, beliau punyo pandapek, mambaco Quran itu lebih afdal dengan mancaliak mushaf, walaupun yang mambaconyo lah hafiz Quran 30 juz sekalipun. Itu pandapek beliau. Pandapek beliau, maulangi, mambaco Quran dengan mancaliak mushaf, buka mushaf, itu lebih afdal, kato beliau, lebih baik dibandingkan dengan mambaco Quran dengan hafalan, walaupun yang mambaconyo tadi dengan hafalan itu betul-betul hafiz Quran. Tapi, apa yang beliau lakukan? Bapak Ibu, ko riwayatnyo. Katiko beliau sedang baco Quran di rumah, dengan buka mushaf ko, buka mushaf, kemudian tibo-tibo tamu datang. Mako beliau ambiak kain, beliau tutuik mushaf Quran beliau. Tujuannyo supayo tamu nan datang dari lua tadi, Bapak Ibu, indak tahu kalau beliau sedang baco Quran tadi. Maandok-andokkan amalan. Jadi, tadaruslah, silahkan, mangajilah basamo-samo, silahkan, karena itu memang banyak juo kebaikannyo, tetapi yang lebih baik daripado itu, perbanyaklah baco Quran di rumah kito masiang-masiang. Selain bisa menjaga keikhlasan dalam hati, akan menambah keberkahan dan cahayo untuk rumah kito. Nah, kemudian yang katigo contohnyo adalah, yaitu bersedekah diam-diam. Iko paliang barek ko, Bapak Ibu. Kalau sumbayang di rumah, salat sunat, dak talalu barek. Kalau baco Quran di rumah, insya Allah dak barek. Tapi kalau menyembunyikan infak, misalnyo, Bu, ibu bainfak 3 juta. 3 juta bagiah bantuan ka urang lah. Ma nan labiah sanang di nafsu kito, Bapak Ibu? Nan 3 juta ko diumumkan atau indak ado urang nan tahu? Nan nafsu awak ko? Nan nafsu. Yang nafsu kito pasti mangatokan, "Rugilah ambo kalau ambo andok-andokan, ambo lah bakorban mah." Tu dak tahu urang, dak tahu urang ambo ko elok, dak tahu urang ko ambo dermawan, itu kecek nafsu awak, Bapak Ibu. Makonyo sedekah diam-diam itu barek, iyo. Tapi kecek Imam Ali Zainal Abidin, "Sadaqatus sirri tutfi'u ghadbar Rabb." Sedekah diam-diam itu memadamkan kemarahan Allah. Dalam surah Al-Baqarah Allah sampaikan, "In tubdus sadaqati fa ni'imma hi." Kalau engkau menampakkan sedekahmu, awak basidakah ka Bapak Ibu, nampak di urang awak basidakah, fa ni'imma hi, itu baik. Bukan ndak baik, baik, asalkan ikhlas. "Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fahuwa khairul lakum." Tapi kalau seandainya engkau menyembunyikannya, merahasiakannya, dan memberikannya kepada orang fakir, maka itu lebih baik. Nah, jadi, kalahkan hawa nafsu. Kalau hawa nafsu awak mangecek, manga diandoan-andoan, ndak tahulah urang, padahal lah sekian juta bantu urang, tentu ndak dikenal urang kito sabagai urang elok. Cukuiklah yang tahu Allah, Tuhan kito, kemudian malaikat yang mencatat amal sedekah tadi, kemudian urang yang kito bantu. Bahkan kalau bisa, pasan ka urang nan bantu tu, tolong jan sampaian ka urang-urang, cukuik kito sajo nan tahu. Bapak-bapak, ibu-ibu, ambo pangurus masjid di kampuang, Pak, Bu. Salamo batahun-tahun, listrik masjid kami indak tahu sia nan mambayia, Pak. Kalau di awak kan listrik ko dibayia jo infak, kan? Nah, kalau itu pribadi, dan ndak tahu sia nan mambayia, batahun-tahun. Padahal listrik kalau masjid tu kan lumayan ko, Pak, yo. Kalau apolai masjid sagadang ko. Masjid tampek ambo se yang ndak talalu gadang, no lumayan jo listriknyo dalam sabulan. Dibayar pribadi dan bertahun-tahun indak tahu sia nan mambayia. Lah tabayia se. Dan baru-baru balakangan dalam 1 tahun ko, baru kami tahu sia nan mambayia, karano urang nan salamo ko mambayia malaporkan, "Mohon maaf, Ustaz, listrik surau alun babayia lai," cek. Mungkin beliau kok ekonomi yang lah barubah, atau wallahu alam alasannyo, beliau hentikan amalan itu. Tapi beliau pasankan, tolong jan sampaian ka urang. Sahinggo yang tahu, Bapak Ibu, sia nan mambayia listrik itu hanyo ambo dan bendahara masjid. Bendahara masjid itu sajo. Bara luar biasanyo urang, Bapak Ibu, mengeluarkan dana yang tidak sedikit dan diam-diam, tidak mengumbar amalnyo. Dan yang lebih luar biasanyo lai, kami ndak manyangko doh, Pak, ndak picayo, kok ndak dalam nalar awak, ternyato inyo yang bayia, Pak. Jauah dari perkiraan. Yang salamo ko mungkin nampak jarang bainfak, basidakah di awaknyo, justru inyo yang mambayia listrik masjid. Luar biasa. Mako iko samo jo kisahnyo Imam Ali Zainal Abidin yang mangatokan tadi, sedekah rahasia itu menghilangkan kemarahan Allah. Jadi, Bapak Ibu, di Madinah dulu, ado suatu nan ganjia. Nan ganjianyo, ganjianyo adolah di pagi hari, di waktu subuah, ampia tiok ari, lah talatak se di mungko-mungko rumah urang miskin Madinah tu, sakaruang, di dalam ado karuang. Dalam karuang tu ado gandumnyo, ado minyaknyo, ado kebutuhan-kebutuhan pokok lah. Ampia di setiap rumah urang miskin tu, rutin. Dan ndak tahu sia yang maanta. Batahun-tahun itu terjadi. Nah, kamudian, katiko Imam Ali Zainal Abidin maningga, katiko baliau dimandikan, ado nampak tando itam di pundak baliau ko, Bapak Ibu. Tando itam tu biasonyo karano manunjukkan acoknyo urang mamikua baban di situ. Barulah di situ tabukak rahasio, kalau yang salamo ko mambantu penduduk Madinah yang miskin itu dengan memberikan bahan makanan pokok salamo batahun-tahun tanpa diketahui orangnyo, adolah Imam Ali Zainal Abidin. Baru tahunyo katiko baliau maningga dunia. Nah, jadi, mari awak taruih cas keikhlasan kito. Mari taruih diperkuat keikhlasan awak. Mudah-mudahan, sesuai dengan riwayat sampaikan tadi, seseorang yang dicintai oleh Allah. "Innallaha yuhibbul abdat taqiyal ghaniyal khafi," kata Nabi. Sesungguhnya Allah mencintai hamba yang bertakwa, yang merasa cukup, kemudian yang bersembunyi atau suka menyembunyikan amalan-amalannya. Mudah-mudahan Allah jadikan kito dari bahagian orang-orang yang berusaha mengikhlaskan amalannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang bisa kami sampaikan pada malam hari kini. Terima kasih atas perhatian dan mohon maaf atas segala kekeliruan. Jazakumullah khairal jaza wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.